Уличный красаватӕ чи сты, сымах уый зонут? Ӕвӕццӕгӕн уӕм алыхуызон хъуыдытӕ сывзӕрд. Уынгты дзӕгъӕл рацу-бацу чи фӕкӕны, уыдон, сӕхи къӕрццарӕзт чи скӕны, йе та хӕдзармӕ чи нал фӕцӕуы, ахӕмтӕ. Нӕ, уыдон сты спортсментӕ. Уличный красава, афтӕ хуыйнынц нӕ республикӕйы кӕртыты футболон командӕты хсӕн ерыстӕ. Расидти йӕ организаци Адӕмон фронт. Ныртӕккӕ уал кӕронмӕ ӕрхӕццӕ акци муниципалон хай. Цы хатдзӕгтӕ дзы скӕнӕн ис, ууыл ӕрдзурдзыстӕм не студийы уазджытимӕ, Адӕмон фронты регионалон командӕйы архайӕг Кочиты Арина ӕмӕ кӕртыты футболон командӕ Ирӕтты архайӕг Черджиаты Роберт ӕмӕ кӕртыты футбол командӕ Шахтер Садоны архайӕг Гаджиты Азаматимӕ. Гас нӕм цӕут! Стыр бузныг, кӕй нӕ бахуыдтат уӕ эфирмӕ. Сымахӕн дӕр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат. Арина, радзур-ма, гъер куыд бака базыдтон, афтӕмӕй ӕппӕтӕй хуыздӕр ацы ерысты сӕхи равдыстой Мӕздӕджы, Ӕрӕфы район ӕмӕ Горӕтгӕрон. О, цыдысты нӕ муниципалон хъӕзтытӕ, та уыдзысты республикӕйы район, республикӕйы хъӕзтытӕ уыдзысты. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, нӕ активисттӕ нын тынг баххуыс кодтой. Мах цыдыстӕм районтӕ, районты чидӕр та сӕхи кӕрт агуырдта, лӕппуты футболӕй чи уарзы хъазын, ахӕмты. Ома сымах районтӕн фехъусын кодтат, ахӕм ерыстӕ кӕй уыдзӕн, уый, ӕмӕ уыдон алчи йӕ хъӕуы агуырдта, нӕ? Футболӕй чи хъазы, нӕ? Мӕнӕ Мӕздӕджы Ӕрӕф ӕмӕ Горӕтгӕронӕй цы кары лӕппутӕ ссыдысты? 14 ӕфтӕсаздзыд лӕппутӕ, иуылдӕр ахӕм Ахӕм кары уыдысты, нӕ? Фылдӕр нӕ. Уӕдӕ рахизӕм, ӕвӕццӕгӕн, сымах ма Азӕмӕт ӕмӕ Роберт, сымах хъазгӕ кодтат. Роберт, радзур-ма, ацы ерыстӕм куыд сразӕнгард дӕ? Ома профессионалон футболӕй хъазыс ӕви афтӕ? Хуымӕтӕг. Нӕ, мӕхицӕн, мӕхи тыххӕй. Ме мбӕлттӕ мӕм фӕдзырдтой, мӕ сын загътон, ома хорз ахъазӕм. Мӕ афтӕ рауади, цӕмӕй фыццаг бынат райстам. Герма дарддӕр дӕр уыдзӕн иннӕ этап. Иннӕ этап цавӕр уыдзӕн? Республиканон. Республиканон. Гер чи рамбула, уыдон та ногӕй хъаздзысты. О, мӕн фӕнды зӕгъын, уый кӕцы кӕрт, афтӕ зӕгъӕм, фӕуӕлахиз уа, уымӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн футболон фӕз. Афтӕ дӕр ма у, нӕ? Уӕдӕ мӕмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыдыимӕ куы хъазат, уӕд хъуамӕ алчидӕр хъуыды кӕна ма рамбулон, зӕгъгӕ, нӕ, уымӕн ӕмӕ футболон фӕз кӕй нӕ хъӕуы. Ды та, Азӕмӕт, футболмӕ цавӕр цӕстӕнгасӕй кӕсыс? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы футбол ӕмӕ мах ме мбӕлттимӕ сфӕнд кодтам ацӕуын турнирмӕ. Мӕнӕ ацы турнирмӕ. Мӕ байахстам фыццаг бынат. Мӕ бацахстай фыццаг бынат ӕмӕ уый дын ӕхсызгон уыди? О. О. Дарддӕр, дарддӕр дӕр ма этаптӕ уыдзӕн ӕмӕ уырдӕм уӕхи куыд цӕттӕ кӕнут? Тренировкӕтӕ гӕнӕн и, гӕнӕн и? Алы бон дӕр рацут ӕмӕ уӕ техникӕ хуыздӕр Кӕрты фӕхъазӕм, фӕхъазӕм футболӕй ӕмӕ афтӕ цӕттӕ кӕнӕм турнирмӕ. Уӕхиуыл архайут, нӕ? Фӕнды уӕ рамбулын? Уӕдӕ. Цавӕр фарстатӕ нӕм зӕгъдӕттыс, нӕ куыннӕ нӕ фӕнды рамбулын? Гъер ма уемӕ иу командӕйы куы фӕвӕййут уе мбӕлттимӕ, нӕ уӕ сыхӕгтимӕ, уӕд куыд вӕййы? Зӕгъӕм, гъер ды иу командӕйы Азӕмӕт, ды та Робертинӕ командӕйы. Мӕ зӕгъӕм, хуымӕтӕг царды та ӕмбӕлттӕ стут, нӕ? Фӕлӕ хъуамӕ кӕцыдӕр командӕ рамбула. Уӕд уӕ иу куы рамбул, уӕд иннӕ, иннӕмӕн ӕвӕццӕгӕн цыдӕр уӕлмӕндзинад уымӕй Нӕ фехӕлы? Нӕ. Нӕ фехӕлы. Уый хорз у. Ер ӕфтӕсазы тӕккӕ фылдӕр карна турниры чи архайдта, ер хистӕр хистӕрдӕр чи у ахӕм кары адӕм. Нӕй уым ахӕм хъуыдытӕ ӕмӕ ма иу турнир дӕр саразын. Гӕнӕн ис, фӕлӕ мӕхӕ куыд, куыд уыдзӕн махӕн дӕр Мӕскуыйы ӕрбарвитынц уыцы заданитӕ, мӕнӕ майский указтӕ кӕй хонӕм, уыдон. Нӕ фӕсивӕдон молодежкӕйы активисттӕ кусынц, уыдон уыцы указтыл архайӕм. Мӕн ӕм хауы ахуырад, экологи, социалон фарстатӕ ӕмӕ культурӕйы. Ер чи нӕ рамбула, ахӕм командӕтӕ дӕр дзы уыдзӕн. Ӕмӕ афтӕ уыдзӕн, ӕмӕ кӕмӕндӕр уӕ хъус ӕрдардзыстут, ӕмӕ кӕмӕндӕр ма чи нӕ рамбула, уыдонӕй дӕр футболон фӕз скӕндзыстут. Сӕ уавӕртӕ гӕсгӕ. Нӕй сӕм кӕнӕ исты хъӕуы, дард хъӕуы. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронт ууыл кусы, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр алцыдӕр уа ӕмӕ ацы акци мах скодтам, цӕмӕй лӕппутӕ зоной, куыд хъуамӕ хъазой, кӕрӕдзи ӕмбаргӕ ӕмӕ хъусгӕйӕ, цӕмӕй хӕлардзинад сӕхимӕ феной. Ӕмӕ уыцы фронт кусы, цӕмӕй махӕн исты уа. Ног фадӕттӕ фӕзына, нӕ? Арина, уӕдӕ ма зӕгъ, гъер турниртӕ, ацы турнир ахӕм хуызы фыццаг хатт у, ӕви ма раздӕр дӕр кодтат? Нӕ, фыццаг хатт цӕуы, ӕмӕ кӕд уыцы турнир дзӕбӕх ацӕуа ӕппӕт Уӕрӕсейы, уӕд уыдзӕн алы аз. Алы аз дӕр ӕй кӕндзыстут, нӕ? Гъер фӕсивӕд цавӕр цӕстӕй ракастысты? Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм зӕрдӕйы кӕй ӕрбацыдысты, уый сымахӕн Уӕдӕ тынг ӕхсызгон мын у. Тынг бирӕ заявкӕтӕ нӕм уыди, сайтыл ныууагътой. Знон дӕр мӕнӕ нӕ сывӕллӕттимӕ бадтысты ӕмӕ нын фыссынц, кӕм хъуамӕ райсӕм уыцы заявкӕ, кӕмӕй ныууадзӕм, мах дӕр фӕнды хъазын. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр табуафси, кӕд ма искӕй фӕнды, уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Лӕппутӕ, зӕгъут ма уӕдӕ, футболы царды цавӕр бынат ахсы? Роберт. Бирӕ уарзыс футбол? Мӕ дӕ уарзондӕр командӕ кӕцы у? Нӕй дын ахӕм? Гӕнӕн и кӕнӕ уарзон футболист? Ис мын командӕ дӕр, футболист дӕр. Ну чи сты, зӕгъ-ма? Нӕхи Алания. Нӕхи Алани, нӕ? Да. Роберт, ды та цы зӕгъдзынӕ? Шахтер Садон, мой любимый команда. Рӕсугъд, афтӕ хъуамӕ уа, афтӕ. Хорз, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй ацы турниры рамбула тӕккӕ тыхджындӕр командӕ ӕмӕ йын фӕзына ног фадӕттӕ, ног футболон фӕз. Ӕз та уын арфӕ кӕнын ацы изӕр, кӕй уыдыстут немӕ. Уӕ къухы ма бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Бузныг иумӕйагӕй. На телевизормӕ кӕсгути зӕрдитӕбӕл лӕуун кӕнун нӕ студий уазгутӕ адтӕнцӕ адӕм фронты регионалон командӕ архайӕг Кочиты Аринӕ, кӕртыты футболон командӕ Ирӕтты архайӕг Черджиаты Роберт ӕма кӕртыты футболон командӕ Шахтер Садон архайӕг Гаджиты Азым.